Fi yn really enjoyo seiclo i gwaith. Mae fe'n amser I ti cael llonydd, ti ffili ateb y ffôn. Os ti'n gallu codi'n gynnar, mae llai o pressure ar popeth os e. Ti mlaen y gwaith ti. Reit e. Dalton ATVs. Yeah, show mar oil there. Yeah, good, thank you. Yeah, now it's all go. Yeah, it's all go. Cogs yn troi yma. Reit, job nesa. Disaster. I ni'n dechrau bob bore ar plan A, a I ni usually mynd I plan B neu C, ond mae'n ofan mawn lawr I Z yn barod. Reit. Ni'n dysgu bob dydd yn ni. Wel, John, wyt ti'n edrych yn gartrefol iawn fan hyn, yn dy swyddfa. Faint o gloch wyt ti'n cyrraedd yn y bore, de? Mor gynnar gallai. Pan fi'n codi, fi'n hwyr. Rhywle rhwng apus 5 a 6. Os dim dal, pwy sy'n mynd troi lan, pwy ffôn col ti'n mynd I cael mewn I alto'r dydd ydy e? Odi. A mae hwnna'n dechrau canu. Ori. 7 y bore? Fi wedi gweld, os ti'n gallu ateb y ffôn bang, ti'n delio dy ge. Yeah. OK. No problem. Leave it with me then. Thank you. I ni'n gobeithio bod ni'n rhoi service sy'n bwysig I bobl yn dibynnu ar ni, ond I ni'n dibynnu ar nhw hefyd. So dyma mae'n two-way thing. Be sydd ati fan hyn, de? Ie, wel, y showroom ai law I hwn. Beics ai law I gyd? Beics ai law i'r rhain I gyd. A ar werth yn barod I fynd I bwy bynnag ti eisiau prynu nhw? Ti wedi cael exactly yr action o'n I moyn, achos pan mae bobl yn dod mewn fan hyn, so nhw'n gwybod beth maen nhw'n mynd I gweld, ond pan maen nhw'n dod mewn fan hyn, maen nhw'n mynd, o, ni yn y lle iawn I cael motorbike. Ie. Mae rhywbeth I pawb, ys e? Rhywbeth I bawb? A, ti'n modd, plant bach hefyd. Neu plant mawr? Neu plant mawr. Ble mae'r gweith di wedyn, de? Fyna mae'r magic yn digwydd, efe? Ie. Ydy maen nhw'n mynd dros Gymru gyfan, dy ti? I ni'n mynd reit lawr Pembroke, reit lawr I Abertawe, ambell un y Cardydd, a wedyn lan wedyn Newtown, a wedyn draw, really, am Dogellau. Oes. So na'r ardal ni'n pasio... Ardal fawr, John? Bob wythnos, a wedyn... Faint o staff sydd ati, Giter? Mae da ni 18 yn gweithio fan hyn, de. Ambell waith, dim digon, achos ti'n ffili mynd trwy'r gwaith. Ond wedyn gormod, ond yn dod I dydd Gwener. Ie. Wel, mae pethau wedi tyfu yn rhyfeddol dros y blynydde, John, ond cera fi nôl i'r dechrau. Y sparc oedd ralio, efe. A yn anffodus, mae ralio yn eitha drud. Reit, well ni ffindio ffordd I wneud arian, so fi sy'n lwcus pan benes I ysgol, es I off I Sanglia I gweithio gyda ffrindiau mam a bob bore. Cyn bod y hael yn lan o'n i'n mas yn seto'r irrigation pipes lan a pwmpo dŵr ar yr sugar beet. Ia, wedes I. Bydde'r thingyn siwr gallu pwmpo dŵr brwnt. So gethon ni cwbl o bits and bobs ac yn anol dy gilydd a cael gweld os o'n i'n gallu cael ei weithio a oedd ddim yn gweithio briliant I dechrau off. Oedd mwy o slyri dros o fi na beth oedd ar y ceir. Ath y busnes, boom, fel la. Oedd neb arall yn neud e o gwmpas yr ardal hyn pryd ni de, oedd e? Sa'n gwneud, neb yn neud e o gwbl. Pam felly dod ar busnes yna I ben? Siwt wyt ti wedi ffindo dy hynna wedyn yn gwerthu beics piderolwyn? Wel, y beic oedd y pivotal point o'r system, achos y beic, oedd 2 beic dyn ni yn neud popeth. So wedyn o'n i'n dibynnu ar siop Rodi Rhys wedyn, yn Llambed. Rhedais I mewn i'r siop un diwrnod a just un o'r pethau na sydd wedi newid bywyd fi, ynddo fe. Wedodd e, o'n i'n buy my shop pen. Just wedodd e fel arth o ti? O'n i'n ffili credu, ti'n modd? Ie. Ond obviously oedd e wedi bod yn meddwl yn byti retairo. A edrych rownd pwy fyddai'n gallu cymeriad y busnes drosto, felly... Lle iawn, adeg iawn. Ynddo fe? A fi'n gallu gweld tu ôl ti, mae ralio dal yn bwysig, wrth gwrs. Ynddo fe? Wyt ti wedi llwyddo I ffindio busnes sy'n galluogi ti barhau efo y ralio? Wel, fi wedi bod yn lwcus iawn. Ni wedi cael lot o sport, gwrdd lot o ffrindiau. Mae'n ffarm fawr, John. I chi wrthi ma fel lladd nadrodd yn ei bach o bopeth fel, i chi? O, wel, ni wedi bod yn ysgrifennu tywydd mam mis. So mae rhaid ti trial cramo popeth mewn.
ti'n gwybod nawr, unwaith deitha lib nawr, na diweddi. Ie, hwn yw'r ffenest bach ola mae sydd dan i fi'n credu, yn dy fe, i gael bach o gynheia ac i gael bach o... Last chance corral maen nhw'n galw e, Last chance corral. Ie, fi'n credu. Ie. Ond dyw bywyd byth yn hawdd. Problems efo'r... Beth ti'n galw hwnna sy'n ma'r peiriad mowr yma, beth yw'r... Anaerobic digester. Anaerobic digester. Mae rhyw problems da hwnna heddiw se, neu... Ni'n galw lot o enwau, ond ddim yn galw anaerobic digester yn aml iawn. Sawl cut ti wedi wneud o silwer, de? Pwy doriad yw hwn heddi nawr? Fourth hwn nawr. Fe fyd. Ie. War y teg. Mae fe'n neis i gweld beth ni'n gallu tyfu. Beth yw hwn de, John? Whole crop yw hwn nawr, so... Gyn ni roi rai a tridiceili, a wedyn ni wedi rhoi porfa dros i benne. Ond... Ti'n gweld yr hadau ynddo fe? Arogl dar hwnna. O, special. Odi, special. Mae'r gwartheg sy'n joio hwn, un nhw. Yr holl gwartheg yna. Os bydden nhw'n cael chance. Ond na, dim i'r gwartheg yma'r pit yma. Na, mae hwnna i gyd... Pwy sy'n cael hwn, de? Mae hwnna i gyd yn mynd mewn i'r feeder yma. Hwn i gyd? Y pit yma i gyd? Ie, pit yma i gyd, ie. Wir? Ie. Mae wedi bod yn fuddsoddiad mawr i chi de, John. O, no, messing. Chos mae'n glamp o beth. Mae'n big investment. Fi'n cymparu i dechrau godro. Byddwn ni'n meddwl bod yr investments rhywbeth yn debyg, a'r learning curve rhywbeth yn debyg hefyd. Ti dal yn dysgu, yn gyson yn rwy ti gyda'r beth yma? Bob dydd. Wyt. Wyt. O'n i ddim yn lyco ysgol, ond every day is a school day. Mae rhaid ni sôn am Mrs D. Trooper. Mam yw asgwrn Cefn, yma. Mae dal i fynd. Mae'n trooper yn dwi. Ie. Mor siarp ag eriod. O, definite. Hello, Hugh. Hello. How are you this morning, all right? Not too bad, how are you? Yeah, not so bad. Yeah. Three of us. Yeah? Why not? Right. Yeah, please. One turkey. Yeah, please. Yep. Mae mam wedi gweithio yn ffyrnol y galed ar ôl colli dad a to credit i hun yma. A mae still yn flat out. Rwy'n mae'n 86 nawr yn cyrru a popeth sy'n sy'n ar y ffarm, mae mam yn gallu gwneud e, yna fe. Hi sy'n pigo rwy'n, hi sy'n diorno'r lloi, tago nhw, a hi sy'n mynd ar gwartheg a rwy'n i'r farchnad a dwi'n os dim siwt peth a ffili. Just gysgu gwneud e a get on yn yma. Do you want your blitz? Yes, please. Good. Diolch. Special. Yeah. Hey, thank you. Merry Christmas. Ie, chi wedi cael eich twrci. Wedi cael yn Twrci. Chi'n barod nawr. Yn barod. Mae gobeith yn ei do. Ers faint i chi wedi bod yn dod fan hyn, de? O, di 20 mlynedd, fra? O, di chi wir? Ydw. A Mrs D wedyn yn gorau chwilio'r cwbl lot. O, ni Mrs D. Mae'n hero. Ydy wi? Star. Ydy wi? Star. Ydy wir. Wel, Nadolig Llywed. Ac y fe. Joio. Iawn. Hwyl, gweld ti. Hwyl. Ta-ra. Another happy customer, Mrs D. And they're coming out, aren't they, one after another? Yes. You get 3 or 4 will come together, and then you have an hour or so's break, and then another one will come, and then 2 or 3 more will all come at the same time and queuing up. Yes. But it's a long day. You're on your feet here all day, aren't you? That's what feet are for. You enjoy it. Oh, yes. Ti'n gallu gweld yn blaen nawr gyda'r plant. Mae hi'n inspiration i nhw hefyd. Mae'n strict. Sy'n mynd i bod yna. A beth sy'n se, os ydy mam gi'n gweud mae'n sy'n neud e, mae'n cael ei wneud. Ni'n lwcus iawn yn ni. Odyn, ni'n lwcus iawn. Donna! Dwi'n gofod ti'n blitz. Ers faint wyt ti wedi bod ma nawr, Thomas, yn helpu mewn byd o'r gwaith? Nes i Dechreuodd yma pan fi'n 4. O, ti wir, mae'n ifanc yna. Helpu ma, so just watcho. And just pob blwyddyn, just mwy a fi fan hyn nawr. Ti'n mwynhau, e? Ie, just, mae'n good. Just i cael pawb yn hapus am Nadolig. Ie. A os bydd Twrci ddim yn iawn, wel, mae Nadolig nhw wedi spoilo, so Ydi, ma' it's fe. bwysig cael popeth yn iawn. Yw mam gi'n talu dda? Does she pay well, Thomas? Ydi, Mae'n talu dda? Ie, mae'n talu'n ie. Pay with love. Ie. Pay with love? Ie. O, na ti. Yw i'n good boss? O, really good. Bydd byth gall cael neb well na i. O, war e ti. Good. Dysga di granda di digon ar mam gi nawr. Ie. Chos gedi neb gwell i ddysgu ti, ty bod? Na, byth. Na, neb gwell. Doedd tro ar fyd i deulu'r Daltons. Os agwyd ti'n mynd o fi'n gofyn, John, faint o ddoedran di pan golloch i'ch tad? O, 9 o'n i. 9. Oedd hwnna'n gyfnod anodd iawn. O, amser galed. A rhywbeth ti ddim wedi gallu delio gyda. A dyma, os dim nôl ymlaen yn byti e,
So mae hwnna wedi... Mae hwnna wedi effeithio bywyd fi. Ond o'n i'n determined i wneud e'n rhywbeth positif. Ie. Pam ti'n colli rhiant, mae fe'n newid ti. Yndi. Ti'n ffili help, it's just fel yma fe, nhw e. Mae fe fel cael plant, fel wyt ti'n gwybod, pam ti'n cael plentyn, mae fe fel yn rhyweiro ti. Yndi, mae fe. Ti'n meddwl yn wahanol. Wyt. Oedd fe a mam wedi dechrau o dim byd, really. A mae rhaid i fi cario mlaen. A wedi gweithio mor galed yn y fer ddoi o nhw, eriod. On. Am dyfodol ni, fe. Ie. So, dwi'n ti jyst moyn neud yn siŵr bod nhw'n prawd. Magu stoc o'r safon gorau oedd bwriad rhieni John wrth symud i Gymru nôl y 1963. Ac bod y teulu wedi gorfod addasu, maen nhw'n dal i lynu at yr ethos gwreiddiol. A gyda'r gwartheg beef yn cyrraedd pwysau gwerthu, mae hen ffrind i'r teulu, Alwyn Brennan, yn barod a'i gyngor a'i gymwynas. Cig ar hon, oes e? Pen gwyn na to. 481. Ie, 481. 598. 598. Yeah. Whenever we weigh them, I've got a bigger book in the house, and I've got them all in columns, so I can tell. How they're doing. Yeah. Nothing on computer. Oh, no. Everything in the book. Yeah. Excellent. Wel, John, mae'r gwen ar dywyneb di yn gweud y cwbl. Hwn yw'r switch off i ti, dy fe. Dyma le wyt ti'n cael cyfle jyst i anghofio am y byd a'i broblemau. Mae fe mor intense. Mae rhaid i canolbwyntio siwt gymaint. Os dim lle i dim byd arall, dim ond dreifo'r cara. Na beth fel y competiau. Wel, wy'n gweld 2 helmet ma, so mae hwnna'n gweithio i bod spin i fod. Edrych mlaen. Dim ande. Felly, beth yw'r car yma, de, John? Darian yw hwn, cael ei wneud dros y car. Yw'r genus sydd wedi adeiladu'r car. Hwn yw'r latest evolution, T90 GTR Plus. Pwy brake horsepower sy'n hwn, de? 345 rhywbeth fel la. Mae hwn yn gar a hanner, yn dwe. John Dalton, ti ddim yn gall. Dweud ti? O, un o'r pethau gorau fe erioed i wneud. Sym car, ydy? O, bachan.